إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson, enn konesans ki nou profite avek Ibn Taymiyyah rahimahullah dan sapit koufr. Parmi bann explikasion, se lasorselri, se koufr. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, أكثر العلماء على أن الساحر كافر يجب قتله. Mazorite bann oulama, zot lor sa lopinion la, ki enn sorsie, enn kafir, bizin touy li, bizin touy li. Alor, sa se enn kiksoz ki li koni dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ki lasorselri, se enn form de shirk, enn form de koufr. Dayer, dan set pese, gran pese, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, اجتنبوا السبع الموبقات, evit set gran pese ki fini enn dimoun, wi, detrir enn dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir shirk, deziem, Leprofet finn dir lasorselri, lasorselri. Alor, lasorselri, an verite, li enn form de shirk, li enn form de koufr, parski lasorselri, enn dimoun, li napa resi realiz sa, exsepte apre ki, on va dir, li fer ibadat shaytan. Exsepte apre ki li fer ibadat shaytan. Kan dimoun finn fer ibadat shaytan, lerla ki li resi vinn enn sorsie, lerla ki li resi fer sorselri lor lezot. Alor, sa, se koufr. Vedir, ninport kisannla ki limem li, li pe aprann lasorselri, oubien li pe pratik lasorselri, oubien li pe aprouv lasorselri, tousala, se, vedir, li pe tourn otour sa koufr la, sa shirk la. Enn dimoun, li pa gagn drwa limem li aprann sorselri, li pa gagn drwa pratike, li pa gagn drwa demann pou pratike, li pa gagn drwa demann pou pratike. E an verite, enn parmi bann fason ki bann dimoun, zot aport ditor a lezot, se atraver lasorselri. Pena dout ki si dan dunya, ou resi aport dimoun ditor atraver lasorselri, ena dimoun zot lasante finn gate, ena dimoun zot perdi zot lafami finn detrir, sa se dan dunya, se dan dunya, ou resi aport dimoun ditor atraver lasorselri, me pa vedir ki ou sort gagnan. Demin dan axirat, kiksoz la, li pou vir kont, li pou vir kont ou. Ena boukou dimoun, on va dir pou zot, lasorselri se enn kiksoz fasil, enn fason fasil aport dimoun ditor. Pena pa pou ena lapolis ladan, pena pou al bat li, pena pou al zour li, zis travay li. Me dan dunya, li kapav enn fason aport dimoun ditor ki ou pa pou gagn, kapav pa pe gagn nanye. Me selman, ou pa pe gagn nanye dan dunya, ou pe perdi ou axirat. Ou pe perdi ou axirat. Alor, fodre pa enn dimoun li pans ver sa kiksoz la. Ki li aport ditor, e mem pou so prop dibien. Ena dimoun, li pa pe al fer lasorselri pou aport dimoun ditor, me li pe fer lasorselri, kom par exanp, sertenn madam, so misie pe koumans kontan, si pa intel oubien intel. Vreman, misie la, so rol, on va dir, napa pe tro bon. Li pe negliz lakaz, li pe rod aktris. Alor, bann-la dir li, "Be travay to misie, travay to misie." Alor, madam la, li al fer, li al demann pou fer lasorselri lor so misie. Li pa pe oule aport dimoun ditor. Li pe oule, kouma dir, pa perdi so misie. Li pe oule pa perdi so misie. Alor, li al fer lasorselri, li al demann pou fer lasorselri lor so misie. So misie pa trouv okenn madam, pa interese pou okenn madam, zis li. Alor, madam la, li kapav reisi, vremem, misie la, li amenn rol vagabon enn tipe, oubien enn tipe akter, enn tipe rol aktris, vremem, li aret tou, li konsantre dan lakaz. Alhamdulillah, on va dir, bann misie la, li aret al par isi, li par la. Me selman, enn madam, kan li fer sa, li fer ki ete? Fer kouf. Li fer kouf. Alor, si enn dimoun li konpran din, si enn dimoun li konpran din, si enn madam li konpran din, sela pou perdi, perdi bann misie la. Sela pou perdi, perdi misie la, pa perdi ou iman, pa perdi ou iman. E tousala, li vinn, kan dimoun, li pa pe aprann so din, li pa pe gagn bann bon konsey. Lerla ki li tom dan sa bann piez la, kamarad mem pou vinn dir li, fami mem pou dir li, be, fer travay li, fer travay li. Ena dimoun, li travay so prop garson, so prop tifi. Li pa pe kontan so garson marye tel tifi, li pa pe kontan so tifi marye tel garson. Li fer fer sorselri lor so prop garson, lor so prop tifi. E tou sa, se kouf. Kifer nou bizin donn bann lexanp la. Atansion, dimoun li panse sorselri se zis pe aport dimoun ditor. Li pa exakteman ditor. Parfwa, dimoun li pa pe aport ditor exakteman, entel so lame li pe pou kase, oubien so lasante pou gate, non. Li pe fer li koumadir dan so prop lavantaz. Li pe fer li enn tipe dan so lavantaz, me sa se kouf. Parski dealing la, se enn dealing avek shaytan. Se enn dealing avek shaytan. Alor, lasorselri, enn kiksoz ki li existe, li reel, so lefe, li vreman bann lefe, koumadir, parfwa, kouma nou kapav dir, sirtou bann dimoun pe soufer lasorselri, ou kapav dir, lennmi pa pou fer sa ek so lennmi. Enn lennmi napa pou fer sa avek so lennmi. Kan ena dimoun, koumadir, kan ou gete enn madam, seki mo temwagne, parfwa pa neseser lasorselri, parfwa bann problem, bann kes djinn. Enn madam vinn gagn ti bebe, madam gagn ti bebe, li gagn djinn. Ni li kapav okip li, ni li kapav okip sa zanfan ki fek ne la, ni li kapav okip zanfan ki li deza ena, bann lezot zanfan ki li ena. Me ki dir, koumadir, enn move dimoun, li fer enn travay parey. Enn madam fek gagn ti bebe, vedir limem li dan enn leta kote enn sertenn febles, enn sertenn, koumadir, limem li dan difikilte. Li fer sorselri lor sa madam la. Madam la dan difikilte. Sa ti bebe ki ena pou bwar avek li, nepli, madam la nepli kapav get sa zanfan la. Li nepli pe kapav get okip so bann zanfan ki li ena pli gran ki sa. Alor, pena dout, sa se enn move kiksoz. Enn dimoun fodre pa li fer sorselri. E tou sa la, se kan enn dimoun ena move dan li. E koumsa mem, ena bann dimoun, zot fer lasorselri, bann, koumadir, bann ki pe roul sa lemond la dan enn sertenn sans. Bann ki zot pe oule kontrol sa lemond la, ekonomikman oubien politikman. Alor, kone ki anverite sa bann la osi ena dealing avek shaytan. Sa bann la, zot ena bann dealing avek shaytan, zot fer, ler zot mars plin, plin dan lasorselri. Fodre pa nou krwar lasorselri zis koumadir al koup limon laba, kas koko lot kote. Non, pa zis sa. Lasorselri, se bann, koumadir, bann pli gran prezidan dan lemond, dan bann pei dan lemond, bann pli gran sef deta, zot mars dan lasorselri ki ete, koumadir, garanti zot, garanti zot pos, garanti zot, vedir, zot lotorite, zot gouvernman. Dayer, nou konn hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki rakont nou sa, lerwa, li ti ena enn sorsie, so sorsie pe vieyi, li demann lerwa avoy enn zenes pou aprann ki ete lasorselri, pou aprann lasorselri. Alor, lerwa finn avoy enn zenes. Zenes la pe aprann avek sa sorsie la, anmemtan kan li dan so semin, li pas kot enn imam, imam li pe montre li Lislam, li pe montre li lasorselri, ziska ki finalman li trouv enn sitiasion, li dir, "Wallah, se, montre mwa enn fason pou ale." Finalman, Allah montre li ki semin imam ki bon, semin sorsie la pa bon. Alor, li koumans geri dimoun, ziska ki bann la rod touy li, finalman li finn mor, kan finn pran non Allah subhanahu wa ta'ala. Se soura Buruj, soura Buruj. Ladan, seki inportan pou nou la, se ki ete sa lerwa la, li ena ki ete, kisannla pou li? Li ena sorsie. Li ena so sorsie, so sorsie pe vieyi, li pe rod, koumadir, enn ranplasan. Vedir, bann lerwa, bann lerwa, bann sef deta, zot mars avek ki ete bann sorsie. Zot ena bann dealing, sorselri ki zot fer. Nou pa dir sannla oubien lot la, nou pa pe dir sann gouverner la, lot la, nou pe dir an zeneral. Bann sef deta, zot ena sa bann dealing la, bann ki, koumadir, zot alatet dan sa lemond la, kote politik, kote ekonomik. Bann ki bann dealing zot fer ankor, se bann dimoun ki zot vreman, zot viv avek shaytan, zot viv avek shaytan, zot, koumadir, zot fer ibadat shaytan. E se sa mem la, lasorselri. Lasorselri, se ibadat pou shaytan. Fodre pa enn dimoun, limem li aprann, limem li pratike, oubien li sers enn mwayin pou aport ditor a kikenn, fodre pa li pans dan sa direksion la. E mem si kikenn finn travay li, li pe soufer, li napa sers rekour a bann sorsie pou geri li. Li pa sers rekour a bann sorsie pou geri li. Par exanp, enn koup finn marye e personn pa pe apros so kamarad, personn pa pe kapav get figir so kamarad, pourtan sakenn, garson, tifi, ti bien kontan pou marye. Kontan halal, hein, pa koz kontan haram. Kan get li kontan pou marye, kan get li, li kontan pou marye, e tou ti korek, me enn sel kout bwin kan marye, personn pa oule get figir so kamarad, personn pa oule koste so kamarad. Alor, ena bann dimoun dan sa sitiasion la, vreman zot amoure, vreman zot amoure, sakenn kontan so kamarad, me selman zot pe trouv, wi, ena enn problem sorselri lor nou, zot pa ou, ki zot fer, zot al get bann sorsie, bann la dir, to kes la, bizin enn koson mem pou bizin koupe lor latet. Kiksoz ki, mo pe dir dialog, vremem mo pe dir kiksoz ki finn arive. Kiksoz ki arive, enn tro kiksoz malprop finn fer lor ou, non? Seytan la pa pou aksepte nanye, pou bizin koup enn koson mem lor ou. Kiksoz ki finn arive, kiksoz ki finn traverse. Enn tro gro sorselri malprop finn fer lor ou, alor pe bizin fer bann kiksoz koumsa. Alor, sa osi, enn dimoun, fodre pa zis pou, kouma dir, sov so koup, oubien pou geri li depi lasorselri, li al ver bann sorsie. Enn lot kiksoz ankor ki inportan kan nou koz lasorselri, e sa, sak fwa nou repet li. Fodre pa krwar tou ki lasorselri li existe. Vreman, so lefe, se enn lefe, on va dir, li fer dimoun paralize, li fer dimoun vinn pagla, li fer dimoun derezone, li kas relasion misie madam, li amenn lager. Vreman, so lefe, se enn lefe ki, on va dir, enn lennmi napa pou fer avek so lennmi, kan sa kalite ditor lasorselri fer. Me selman, fodre pa nou met nou lespri dan sorselri. Fodre pa nou met lespri, enn dimoun so latet pe fer mal, kapav ena lasorselri lor mwa. Enn lot, so tifi pa pe gagn demann, kapav ena lasorselri lor mo tifi. Enn lot, travay pa pe marse, kapav bann la fer sorselri lor mwa. La, li pa korek. Li napa korek. Fodre pa met ou lespri dan lasorselri. Non, viv ou normal. Enn dimoun pa neseser ena lasorselri lor li pou li fer roqia lor li. Enn dimoun ki fode ena sorselri la, li fer soura Qul huwallahu ahad avan dormi, Ayatul Kursi, e Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, trwa fwa gramatin, trwa fwa tanto. Fode li gagn sorselri pou li lir sa? Non. Toulezour enn dimoun bizin fer roqia lor li. Toulezour enn dimoun, li fer so dwa, li fer so roqia. Alor, kontign ou lavi. Sorselri pa sorselri, ou kontign ou lavi, ou fer ou ibadat, fer ou dwa, fer ou zikr, fer ou roqia. E lot kiksoz ki pli grav, se kan li met dan so lespri, dapre ou, bann la inn fer sorselri lor mwa, Seytan fer li pans enn lot kiksoz, me kisannla inn fer sorselri lor mwa? Dapre ou, ena enn tel, dapre ou, ena enn tel. Aster la, finalman, li koumans al dout so kamarad e sa amenn, on va dir, bann kasir ant fami, bann pros. E Seytan anbet dimoun, Seytan anbet dimoun. Sa, nou deza fer enn lartik lor la, dialog avek djinn. Kan nou dialog avek djinn, ena dimoun, kan li vinn tir djinn, li vinn fer misie interesan. Kot, kouma to apele, kisannla inn anvway twa, kot to pe reste dan lekor dimoun la, ki bizin fer pou to ale, kan to pou ale. E lot la, li trouv enn boug bien devan mwa. Wi, mo apel Lanil. Kot to reste? Wi, sa, mo di sa kouma. E kisannla avoy twa? Mo pa pou dir. E kopia la, li pe panse kouma dir, mwa, mo pe kas enn gran pake. E Seytan pe pran twa bann boufon. Seytan pe pran twa bann boufon. Kan li vinn, li apel tel non, vedir li apel tel non, li. Kan li res tel landrwa, vedir li res tel landrwa, li, Seytan enn gran manter. E dayer, li pa kone ar kisannla li pe gagn dialog. Ale li dir, kisannla inn fer sorselri? Non, pa pou dir. Non, pa pou dir. Non, to bizin dir. To belser mem. Ala fini. Finalman, lager ek so belser. E Seytan, samem so travay li. Met lager, met lager. Alor, fodre pa enn dimoun, Seytan, enn dimoun ki ena sorselri oubien djinn lor li, li dir entel, be entel sa. Sa pa fer sa erer la. Sa pa fer sa erer. Ou krwar Seytan la, ou? Fodre pa ou krwar li. Fodre pa ou krwar li. Ou amenn ou lavi. Kisannla inn fer, kisannla pa'nn fer, ki li pe sanze? Ou ena enn problem djinn, Fer ou ruqya, fer dwa avek Allah, Allah geri ou. Mo kone kisannla, mo pa kone kisannla, li pa sanz nanye, li. Fer ou dwa, fer ou ruqya, se sa ki inportan. Alor, lasorselri, li enn kiksoz ki li grav dan Lislam, li parmi sa set gran pese la, li enn form de koufr, li amenn dimoun ver shirk, e li fer dimoun, koumadir, swazir dunya, koumadir, o detriman de axirat. Enn dimoun, koumadir, pe vann so axirat pou gagn dunya. Enn dimoun pe vann so axirat pou gagn dunya. Alor, sa bann dimoun la, vreman, se bann dimoun ki aport, ki amenn boukou ditor lor later. Akoz sa mem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, koumadir, enn sorsie, haddu sahir qatluhu bis-sayf. Enn sorsie, vedir so santans, seki ete, se bizin koup li, bizin dekapit li, bizin koup so likou. E okontrer, ena bann kestion, eski bizin fer li fer tawba, oubien pena fer li fer tawba, ena dir pena fer li fer tawba, koupe likou. Parski sa bann dimoun ki zot amenn boukou ditor lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, zot napa gagn pitie ni lor vie dimoun, ni lor vie madam, ni lor ti zanfan. Zot fer bann travay boukou move lor later, Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, mazorite ulama lor sa lopinion la, sorsie koup so likou. Sorsie koup so likou. E la, definitivman, kan nou pe dir sorsie koup so likou, se pa koumadir dimoun finn kone enn tel enn sorsie, li ale al koup so likou, non. Dan Lislam, kan nou koz koup likou, se an term ki de lotorite, gouvernman, li fer koup likou de bann dimoun ki pe fer ditor lor later, Allah subhanahu wa ta'ala. Lot explikasion, devou pou laras arab, se koufr. E sa, nou deza koz lor la, prinsipalman, mo rapel. Hein? Nou deza pas lor la. Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy plizier profet, e dernie profet, se profet ki, koumadir, Allah Ta'ala finn fer, finn swazir li kom meyer de tou bann profet, finn fer desann lor li meyer de bann liv. Sa dernie profet la, eski li enn Sinwa? Eski li enn Afrikin? Eski li enn Aziatik? Oubien li enn Arab? Ki li ete? Enn Arab. Eski enn koinsidans sa? Li pa enn, nou profet, se pa enn Indien, ena so profet Indien, oh, carry on, felisitasion to profet Indien la, li mem nou fer program lor bann la, bann Kadiani. Li pa sonn zoli selman, li pa sonn zoli, profet Indien. Li pa sonn zoli. E ena dimoun, zot profet, ena Allah Ta'ala pa finn swazir le profet kom enn dimoun Indien. Nou Indien, nou pa pe, koumadir, imilie nou prop ras. Me selman, kouma nou pe trouve, Allah pa met profet parmi nou, dan Aziatik. Allah pa met profet parmi bann Nwar. Allah pa met profet dan, pa ena dernie profet la, bann Sinwa. Allah inn swazir pou anvway so dernie profet parmi ki ete? Arab. Allah inn swazir sa. Li inn swazir sa dernie liv, ki se sa enn meyer liv, se enn liv dan lalang arab. Bann ki finn debout avek sa Lislam la, finn zet de lanpir, bann Romin, bann Pers. Ki bann? Bann Arab. Sahaba radiyallahu anhum, bann Arab. Alor, nou pa pou kapav, koumadir, disosie Lislam avek Arab. Wi, nou konn tre bien, nou konpran Lislam. Nou pa Arab, nou, me selman nou kontan nou Lislam, nou pa kontan nou Lislam? Kontan nou Lislam. Nou bann frer dan Lafrik, zot pa Arab, zot kontan nou Lislam, nou pa kontan? Nou konn tre bien nou Lislam. Lislam pa dir Arab, koumadir, sa premie grad A mizilman, apre ena grad B mizilman, grad C mizilman. Lislam pa dir sa. Lislam pa dir sa. Ou enn Nwar, bann lor Facebook finn fer, sa finn refit mwa, kan mo ti explik lor nwar, blan, si enn dimoun, wi, dan Lislam ena 72 nwar e enn blan. Sa 72, sa enn blan la pe dir, ah, 72 la, zot nwar. E lot la, li pe dir, ah, twa ki nwar. Li pa marse. Alor, bann inbesil ki lor Facebook la, swadizan fer komanter. Alor, swadizan, nou fer enn travay seytan, swadizan nou pe dir, nou pe imilie bann nwar. E li pa dan sa fason la, definitivman. Nou pa pe koz dan sa fason la. Nou konn tre bien, nou vo Bilal, nou. Nou kapav vo Bilal, radiyallahu anhu. Me kouma nou kapav dir, Kouma dir, ah, nou pe dir blan pli bon ki nwar, sipa ki ete. Sa pa exist, sa. Sa pa exist dan Lislam. Sa pa exist dan Lislam. Dayer, mo ekrir enn lartik zis lor la, Lislam, relizion pou tous. Islam, relizion pou tous. E sa, nou fier de sa. Ki dan nou relizion, pena gran fami, ti fami, lapo blan, lapo nwar, pena tousala. Dan Lislam, tou enn sel, selwi ki meyer dan so aqida, meyer dan so konviksion, meyer dan so ibadat, li meyer. Inna akramakum indallahi atqakum, li kone sa. Me selman, anmemtan, nou bizin realis. Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan laras arab. Li desann Koran dan lalang arab. Alor, se enn indikasion ki sa ras la, se enn meyer ras. Sa ras la, se enn meyer ras. Sa lang la, se enn lang pli ris. E nou Lislam, ziska zordi, kouma dir, se bann Arab ki, bann premie mizilman, se bann Arab. Eski nou pe dir tou Arab bon? Eski nou pe dir tou lerwa Arab bon? Sa ki nou pe dir la, nou pa pe dir sa la. Me nou pe dir, nou Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Rasoul kom Arab, Koran dan lalang arab, nou kapav pa pe dakor ek sertin Arab, nou kapav pa dakor ek sertin gouverner arab, selman fode pa nou koz an term sa bann Arab la. Mo ti koze isi, mo krwar mo ti koz sa. Ziska ki ena, kan li ena pou kritik Arab, a ki pwin li kritik Arab? Sa bann Arab la gete? Abe Raphaël? Hein? Sa bann Arab la, enn tigit angle osi pa konn koze. Ala problem. Sa osi vinn so tour aster. Li al fer Hajj, li koz angle ek Arab. Angle pe dir, Arab, li koz angle ek Arab, Arab pe dir, li pa konpran, sa ete. E sa bann, sitan li pa konpran Arab la. E sa bann Arab la, enn tigit angle osi pa konn. E sa enn do sa. Enn pese sa, li pa konn koz angle. Alor, ena dimoun, on va dir, li ena enn maladi Arab dan li. Sa ki grav. To ena, to kapav ena enn maladi kont Arab, to profet ti enn Arab, to Koran Arab. Enn kiksoz ki li pa posib. Li napa posib. Nou kontan bann Arab. Nou kontan bann Arab. Li vre, nou pa pe dir kontan sak enn Arab ki, kouma dir, li ninport lot, lot. Nou pe dir laras, sa ki dir jinsul Arab, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, jinsul Arab, pe dir, sa ras Arab la, bizin, kouma dir, donn li so valer. Bizin donn li so valer. E, pe dir, toultan pou ena parmi bann Arab, bann bon dimoun, bann meyer dimoun, bann dimoun ki lor sunna, bann dimoun ki lor sunna. Nou bizin, on va dir, montre ki nou onor bann Arab. Li form parti, on va dir, onor din Allah subhanahu wa ta'ala. E nou redir, nou pa pe dir zis akoz li Arab, ou bizin onor li. Non, osi lontan ki li ena Lislam dan li. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, فإن الذي عليه أهل السنة والجماعة اعتقاد أن جنس العرب أفضل من جنس العجم. Seki Ahlus Sunnah wal Jama'a lor la, aqida ki Ahlus Sunnah wal Jama'a lor la, seki ras Arab li meyer ki bann ras non Arab. Nou dir, bann Arab, zot meyer antan ki enn ras. Nou pa pe dir enn individi, non. Sa ras Arab la, Allah finn kre zot kom enn meyer ras an konparezon avek bann Nwar, an konparezon avek bann Aziatik, an konparezon avek bann lezot, bann Eropeen, lot, lot. Allah Taala finn kre bann ras Arab meyer. E so prev se leprofet Arab, Abu Bakr Arab, Omar Arab, Othman Arab, Ali radiyallahu anhu, bann sahaba radiyallahu anhu, ki ete bann Arab. Donk, e dayer, ena enn hadith konsernan Yajuj, Majuj, ki kan leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir maler a bann dimoun, e Yajuj, Majuj pou aparet, hadith inpe dan fason la, lerla, sa madam ki pe ekout sa hadith la, ki demande o profet, kot bann Arab, kot bann Arab? Alor, inpe dan fason la, donk sa kestion la de lapar de sa madam la, me kot bann Arab sa lepok la? Kot bann Arab sa lepok la? Leprofet pa dir li, be, ki Arab? Mizilman. Leprofet pa dir, pa reponn li dan fason la. Li aprouv sa, me non, bann Arab sa lepok la, zot pou tigit. Bann Arab sa lepok la, zot pou tigit. Li inpe dan sa fason la. Vedir, li ti koni ki Lislam inn koumanse par bann Arab. Inn koumanse par bann Arab. Wi, bann premie opozan ki bann? Bann premie opozan de Lislam ki bann? Bann Arab. Abu Jahl, Abu Lahab. Selman, inn koumanse par bann bann premie ki finn koumans Lislam, se bann Arab. Allah ki'nn swazir, Allah ki finn swazir Abu Bakr, Allah ki'nn swazir li pou ki li vinn, kouma dir, sekreter Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah, se li ki'nn swazir Ibn Taymiyyah dan so lepok. Allah, se li ki'nn swazir nou dan nou lepok. Nou krwar dan destin, nou krwar dan qadar. E pa, kouma dir, par azar, Abu Bakr inn pran nesans dan lepok Leprofet, par azar, Ibn Taymiyyah dan so lepok, par azar, Muhammad ibn Abdul Wahhab dan so lepok, par azar, Sheikh Albani dan sa lepok la. Non. Nou dir, Allah, li, li finn dekret tou. Allah, li, li desid tou. E Allah Taala, tou seki li deside, ena bann sazes la, ladan. Alor, Abu Bakr, Omar, Uthman, Ali, radiyallahu anhum, e lezot bann sahaba, ansam avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot donn zot koudme pou propaz Lislam partou. Pena dout ki sa, li ansegn nou, li enn indikasion ki bann Arab se bann meyer. E sa, selwi ki finn konpran parol Allah, li proteze kont legarman bann Rafida. Bann Rafida, zot ena enn problem ek Arab. So bann Rafida ena enn problem ek Arab, bay ninport ki, me adi, li osi ena sa mem maladi ladan. Dan li, li dir, oh, kouma dir, Iranien, sa bann la, zot ki pou debout ek Lislam, bann Shia, bann Arab, bann vander. Bann Arab, bann vander. Alor, pena dout ki sa bann langaz Arab, on va dire, res kritik Arab, se bann ki ena maladi dan zot. Se bann ki ena maladi Rafida dan zot. E bann Rafida, sa mem zot dir, kouma dir, zot napa oule Lislam bann Arab, zot oule enn Lislam pou zot. Enn Lislam, kouma dir, bann Pers, pena dout ki sa se pa Lislam. Lislam, se Lislam bann Arab. Lislam, se Lislam bann Arab, seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e bann sahaba radiyallahu anhum, zot finn pratike. Li plas Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, بغض جنس العرب ومعاداتهم كفر أو سبب للكفر. Degout laras Arab, et ostil anver bann Arab, se enn kouf, oubien enn koz pou amenn enn dimoun ver kouf. Enn dimoun ena degou pou Arab, enn dimoun, kouma dir, li montre enn sertenn ostilite, li, kouma dir, malad ek Arab, sa se enn kouf dan so leker, sa. Sa se enn kouf dan so leker. Alor, inportan pou nou pran kont sa kiksoz la, sirtou dan nou lepok, enn parmi bann sign legarman, se enn dimoun li res koz kont Larabi, li koz kont bann Arab. E dayer, mem lekip, bann lekip kouma bisiklet koumsa, zot deza koz bann langaz dan sa fason la. E mizilman pe mor dan Soudan, mizilman pe mor dan Yemen, pe mor laba, pe mor. To krwar sa lerwa Larabi la ankor mizilman? To krwar sa lerwa Larabi la ankor mizilman? Li ankor mizilman oubien non? Ankor mizilman. Li ankor mizilman. Bann la pe touy so frer mizilman, li pa'nn tir so frer mizilman ki bann la pe touye laba, li ve dir li kafir. Non, me selman, seki pe montre nou, get sa bann, kan nou pe dir ena maladi Khawarij dan lekip bisiklet, zot pe vinn ver akida Khawarij, se pa kouma dir, nou pe zwe, nou pe badinn, badine, nou pe dir kiksoz la, non, vreman, kiksoz la, li serye, kiksoz la, li serye. Ena dimoun, kouma dir, zot kanpagn sa, amenn enn kanpagn kont bann Arab. Dayer, ena enn, e, voye, enn lot fason pou montre degou pou Arab, se, me ki alim ena zis bann Arab, ki alim ena zis dan Larabi. Eski alim zis dan Arab sa? Zis dan Arab ki ena, eski dan Arab ki ena alim? Non. Eski zis dan Larabi ki ena alim? Non. Li pa koumsa. Me selman sa langaz la, li enn langaz de bann egare. Sa langaz la, nou aksepte li kom enn verite. Vremem, pa zis dan Arab ki ena alim, Sheikh Albani, zame ti enn Arab. Mem Imam Bukhari, rahimahullah, pa ti enn Arab. E koumsa, konbien bann savan de Lislam pa ti bann Arab? Definitivman, nou pa krwar ladan ki fodre enn dimoun vinn enn Arab, li vinn enn alim. Konbien alim pa Arab? E nou pena sa konsepsion la ki alim, fodre li dan Larabi, li enn alim. Me selman, ena bann dimoun, sign de zot legarman, se sa langaz la. ki zis dan Arab ki ena alim, zis dan Larabi ki ena alim, kifer se so degou pou Larabi ki pe fer li dir sa. Se so degou pou bann oulama dan Larabi ki pe fer li dir sa. E sa se, kouma mo pe dir, bann gradie dan Madina, zot ena sertin ki zot servi sa langaz la, ki zis dan Arab ki ena alim, zis dan Larabi ki ena alim, ena ankor alim. Kan li dir, ok, nou montre mwa tou bann lezot alim la, ou va trouve, me vremem, vremem, parski sa bann alim la, me dan Arab, dan Larabi pena. Tou bann alim egare la, e dan Larabi pena. Me tou bann alim egare la, alhamdulillah, kouma dir, se andeor Larabi ki ena zot an kantite. Alor, kone ki sa se enn parmi bann sign de legarman. E parmi ankor, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, lafeksion pou bann koufar, li afekte iman. Lafeksion pou bann koufar, li afekte iman. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, فإذا كان الرجل يوالي أعداء الله بقلبه كان ذلك دليلا على أن قلبه ليس فيه الإيمان الواجب. Kan enn personn dan so leker, li pe pran lezennmi d'Allah kom so bann alie, sa li enn prev ki dan so leker pena iman ki obligatwar lor li. Vedir, enn mizilman, ena tro boukou ayat Koran lor la, nou deza fini konpil bann ayat Koran dan sa fason la dan nou liv. Enn zenn ki pe pran sime lanfer, bann ayat Koran ki finn averti kont pran bann koufar kom kamarad, pa pran kafir kom kamarad, pa pran kafir kom kamarad, pa pran kafir kom alie. Ena plizier ayat Koran dan sa fason la. E pena personn ki pou vinn dir lekontrer. Pena personn ki pou vinn dir lekontrer. E, me selman, kouma bann alim explike, pe fer biznes ek Arab, pe fer dealing ek Arab, sa pa vedir ki enn dimoun li ena lafeksion pou sa kafir la, pa vedir. Avek enn pa Arab, enn kafir, enn kafir. Lafeksion pou kafir, deal avek enn kafir, li de zafer diferan. Lafeksion pou kafir e deal avek kafir, li de zafer diferan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li, kan li pe kit sa dunya la, so bouklie ti angaz kot enn Zwif. Li ti aste kiksoz, li met sa, ti aste rasion pou so fami, li kit sa bouklie la kot sa Zwif la. Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li deal avek Zwif, li bien. Li deal avek Zwif. Li deal avek Zwif. Donk, gagn drwa deal avek kafir. Gagn drwa deal avek kafir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li deal, me sa sifi. Alor, ena boukou bann dimoun, kouma deal ek enn kafir, to pe kontan kafir la. Pena okenn relasion. Pena okenn relasion. Alor, sa se enn kiksoz ki ena boukou bann Khawarij de nou lepok, ena boukou bann Khawarij de nou lepok, parey zot vinn, wi, pe deal ek kafir, wi, pe deal ek kafir, pe deal ek kafir, kontan kafir, se de zafer diferan. Okontrer, mem kontan kafir la, pa tou kontan ki amenn ver kouf. Pa tou kontan kafir se kouf. Par exanp, dan Koran, eski inn permet enn mizilman marye avek enn kretienn, avek enn madam zwif? Inn permet, pa permet? Inn permet. Eski pe permet li marye avek enn tifi ki li pa pe kontan? Eski pe dir li marye avek enn tifi ki to pa kontan, oubien dir li to kapav marye tifi ki to kontan? Ki pe dir? Enn garson mizilman, li pe dir, mo pe al marye ek enn tifi kretienn. Ki vedir mo pe al marye ek enn tifi kretienn? Mo kontan enn tifi kretienn, mo pe al marye. Eski Lislam pe aprouv sa kontan la? Wi, pa enn problem. Nou pa pe ankouraz sa, me seki bann alim dir, pa tou kontan kafir, se enn form de kouf. Parski dan Lislam, enn mizilman gagn drwa marye ek enn kretienn, kan li pe marye ek enn kretienn, vedir li ena lafeksion, enn amour pou sa kretienn la. Li kontan sa kretienn la. Me selman, ki kalite kontan? Kontan, kouma dir, enn misie madam, korek. Me si li depas, kouma dir, sa lamour misie madam la, li pe vinn lamour, kouma dir, mo kontan twa ek to din, la li kouf. La li kouf. Alor, koumsa mem, enn mizilman, li enn kamarad kafir. Nou pa dir kouf, nou pa dir kafir, to pe vinn kafir, non. Se enn, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, si vremem ena lamour kafir dan so leker, so iman afekte, sa definitivman. Iman inn afekte, parski lamour pou Allah, li pa kapav dan leker ena lamour pou Allah, e anmemtan dan sa mem leker ena lamour pou bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, li pa posib. Li pa posib. Fodre iman dan Allah finn afebli. Lerla enn dimoun li pou kontan ki ete, li pou kontan bann kafir. Sirtou bann ki, kouma dir, sa bann dimoun la, nou pa kontan koz zot koze, bann ki ankor pe swiv foutbol angle, sipa Manchester, Liverpool, sipa li ena lekip prefere, li ena zwer prefere. Sa bann, kouma dir, andeor jamaat de bann ki serye. Enn dimoun li pa kapav enn dimoun serye dan Lislam, e anmemtan li ankor pe swiv foutbol angle, oubien swiv foutbol kafir, oubien li ankor konn bann zwer zot nom, pa zis zot nom, zot dat nesans, ki ler, ki zot fer, ki zot napa fer. Sa bann dimoun ki swiv kafir, nou ve dir bann foutboler, nou pa pe dir akter, aktris, sa pli pir ankor. Bann ki ena, bann ki kontan foutboler, zot swiv foutbol kafir, se bann dimoun ki, la nou kapav dir, se pa bann grad A mizilman, grad C, grad D, grad E. Inposib enn dimoun, li ena lamour kafir dan so leker, anmemtan li dan mizilman grad A, inposib sa. Imam Taymiyyah rahimahullah ve dir, lamour pou lennmi Allah, li afekte ou iman. Lamour pou lennmi Allah, e dayer, ou konn sa bann foutboler, bann santer, se bann, apar ki zot bann kafir, se bann dimoun ki zot dan limoralite, bann dimoun ki dan zina, bann dimoun ki dan labwason. Al kontan sa bann kalite dimoun la. E sa bann dimoun la, li pe kontan sa bann dimoun la, so frer mizilman ki gagn ti diskision ar li, enn ti problem avek li, li pa dispoze pardone. Li ena lennmi, li ena degou pou so frer mizilman, li kontan foutboler, li kontan bann ero, kouma dir, dan foutbol, oubien dan spor, oubien dan lezot kiksoz. Alor, enn mizilman, li pa gagn drwa kontan kafir. Enn mizilman, li pa gagn drwa dan so leker kontan enn kafir. Me li posib, enn sertenn lafeksion, kouma misie, madam, e antan ki enn vwazin, enn sertenn, sa li normal, sa bann kiksoz la, li normal. Me anmemtan, bizin ena degou pou so relizion. Anmemtan, bizin ena degou pou so koufr, pou so shirk. Lot plas, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, "ولا يجتمع الإيمان واتخاذهم أولياء في القلب." Iman, e pran bann la kom alie, sa de kiksoz la, li pa zwenn ansam dan enn sel leker. Dan enn sel leker, li pa posib ena sa de kiksoz la. Dan enn sel leker, pa posib ena sa de kiksoz la, lamour, kouma dir iman, e lamour pou Allah, iman, lamour pou Allah, e lamour pou kafir. Pa kapav ena sa de kiksoz la dan enn sel leker. Swa sannla, swa lot, swa lot la. Alor, si enn dimoun vreman kontan Allah, li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kontan sahaba, kot li pou al gagn letan, kot li pou trouv enn plas dan sa leker la pou al kontan kafir? Me kan dimoun inn fini kontan bann kafir, alor sa lamour pou kafir la pe tir depi dan so leker lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. E enn zenes, si li anvi vinn enn zenes serye, lav lame avek foutbol. Avek foutbol, vedir bann foutbol angle, lot, lot, lot. Fer kouma dir sa kiksoz la pa existe, bliye sa, li pou res enn dimoun serye. Me enn dimoun ki li vinn serye dan din, me selman so serye, li ankor pe get foutbol, zordi pa demin sa zenes la pou tonbe. Kiksoz ki nou temwagne, nou trouve. Ena dimoun krwar zot vinn serye dan din, me selman, malgre so serye, li ankor zwe voler, li pe swiv Manchester, Liverpool, sipa ki ete, li enn kiksoz danzere. Enn kiksoz danzere, sa kiksoz la, apre enn sertenn lepok, kapav vini devie li net. Parski si tro kontan foutbol, e koumans negliz leson. E kouma kan negliz leson, e koumans, kouma dir, trouv sa lour pou vinn parmi bann frer ki dan din, koumans res alekar, bat alekar, ale mem, ale mem, ale mem, e pou egare. Alor, se enn zenes, konsey nou pe donn bann zenn. Si to anvi vinn enn zenes serye, alhamdulillah, to koumans trap serye, to anvi mintenir lor serye, bliye seki apel foutbol. Bliye seki apel foutbol angle, foutbol lot, lot, sipa ki ete, sipa Koup di Mond, fer kouma dir napa existe, napa lir, napa gete mem, napa tande mem. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed twa kontign fer. Me si to pou kontign get, get lot kote, sa, zordi pa demin, sa kapav afekte twa. E sa serye ki to serye la, li kapav tir twa depi ladan. Se sa mo explikasion pou zordi. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.